Mari wuwu saha pangastu kungku katur linggih hide betara sami sane mlingar janare pemerajan waning wajanten sangkaning pas bacaan ide preside ringgalah becek kadi mangkin nemuning nerahine sane secara paing ring buku merakih risada kala pesemetonan iriki ring puri kawan ubud ngewentenang minekadiannya ngeresigane sejeroning pemargi edan pemargi biodolan ring pemerajan sepisanan melaspas minekadi tetangunan iriki rauh ring pewayangan ide Raja Betara iriki numadak sangkaning pas bacaan ide preside napi sane kapti sarang sami side mapikoleh labde karya sidaning don manut pebuat iratu didiang sinarang sami ingi ratu singgih peranda sapunika daler nidedane sarang sami sane wangyang titiang lograyang renggalah kadi mangkin mangda wenten atur panyambrame saking sangadruwe puri riki pemekas ajung-ajung titiang iriki nyambrame kadi sepetedun iratu riantukan ratu sampun side muputang minekadi bakti sane patut katur renggalah kadi mangkin daler nyambrame pengerauh ringgalah kadi mangkin antuk punike galah katur ring ajung bagus hari brahmante mangdane side ratu ngedelang wacana amatre ngaturang panyembrame ring linggih sang rauh ringgalah kadi mangkin antuk punike galah katur turusan inggih sedurung titiang matur kiring titiang lungsur pesuecian ide sang yang pramakawi dumadak dumadik gumanti sami memanggung kerajangan kerayuan antuk pengasungkara Om Swastiastu. Inggih Ratu Peranda Siwa Buddha sanedahat suciang titiang lusur ngampura lugrayang sikan titiang matur ring ajeng ratu tala ring titiang mudwe penglisir semeton sareng sami taler kantun melinggih penglisir titiang ring puri nyalian Dr. Marta sane wangyang titiang taler penglisir titiang Brahmana sane kantun gumanti ring kantun gumanti no dia raina mangkin. Kalau titiang mudwe semeton Brahmana lanang istri gumanti sami sinampurang titiang diki gumanti geria gede kutri talar geria muncan sabonika sane kantun gumanti. Talar titiang wenten pujuru sane wenten gumanti sane wangyang titiang sementon titiang sareng sami gumanti ne di sentana ide betara cekodo oke gegel sane wangyang titiang lugrayang sikan titiang matur gumanti kewentanan pemargi rahina mangkin yadnya sane katur resigana kaler pemelaspas sapunika melarapan aduk pesuecian di desa yang pramekawi taler ide betra kawitan titiang gumanti riki presida gumanti ngaturang biasa bakti yadnya gumanti presida margiang gumanti upacara resigana titiang ngaturang suksma ring ratu peranda nedahat suci yang titiang sampun gumanti muputing gumanti yadnyan sane katur kaler titiang ngatur susma ring semeton sareng sami sampun kaler nyaksiang gumanti bakti yadnya sane katur inggih sakaning puniki dumadak dumadik yadnya resi gana puniki taler lugrayang gumanti pemargi sejeroning
gumanti kuripan niki sami manggung kerajangan kerahiwan sapunika. Inggih titiang gumanti pertisentana ide bedara Cokodoko begel ngaturang suksma ring Ratu Peranda ring penglisir dalam semeton titiang sama. Titiang lusur pengampura wenten kirang langkung ayah-ayah titiang, kesisipan titiang, kesingsalan titiang, gumanti ritat kala titiang gumanti ngawitan pemargi upacara puniki taler puja wali sane kemargiang. Saking doa saking gumanti pemargi sane kelugrayang dumadak dumadik pemargi yadnya sane katur puja wali sane katur memangguhing sidaning don mangde rahajeng rahayu kepangguh sareng sami. Asapunika titiang matur ring Ratu Peranda ne dahat suciang titiang taler pengisir titiang semeton titiang sareng sami Brahmana semeton titiang sareng sami riki gumanti mangde gumanti sareng sami kalugrayang pemargi keselamatan kerajaan kerajaan. Asapunika atur titiang gumanti penyeledi semeton titiang iriki ngatur suksma. Sapunika atur titiang yang sinap antuk pramasanti. Om Santi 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 Om. Inggih kadya sapunika wau samramatur saking Anak Agung Bagus Ari Brahmanta sane gumanti nyeledi rikiring puri kawan uput lanturang titiang ring acara selantur nyane ingyah punike ngwacen minekadi ya sekerti ide Raja Dewata Anak Agung Gedeoko Grebek sejeroning pustaka sastra Bali. Ajang ring putu eke gunayase galah ngatur durusak. Mamitang lugra titiang ring Ratu Singgih Peranda peragayan Siwa Buddha maka pengasrayan mewah guru lokan jagat sanedahat baktinin titiang sapunika taler penglingsir puri kauhan ubud pemekas Bapak Dr. Anak Agung Gede Ngurah Hari Dwipayana maka koordinator staf khusus presiden miwah ketua Yayasan Puri Kauhan Ubud sane wangyang titiang sapunika taler para angge puri sarang sami sane presida rauh rahinane mangkin sane kusumayang titiang kentan taler idadane para atiti sarang sami sane taler nenten presida untuk titiang nyarce sakesiki sane dahat kusumayang titiang angayu bagya pisan ring rahina sane becek puniki titiang kecen galah jagi ngaturang ayah matur ngenenin indik yasa kerti sapunika taler sarin-sarin pemargi sugra pekulun ide Raja Dewata Anak Agung Gede Oke Krebek duaning asapunika lugrayang titiang jagi nyelehin kewentenan idane puniki wantah saking bage sastra sapunika santukan yening rerah saking sejarahnya ne utawi kepurwannya ne sampun wenten sesuratan saking Bapak Profesor Wijaya sane sampun taler munggah ring website Puri Kauhan Ubud. Mugi-mugi ide Raja Dewata sane pelawatan idane wenten ring ajeng Presiden nyunarin iraga sarang sami ritat kala malih jebos titiang pacang matur ngenenin indik selampah lakun ide tur titiang iring ide dane sarang sami persida kena rahajeng kedek pekenyung ring kula warga sapunika taler setate labda karya ring sekancan usaha ide dane sarang sami sane wangyang titiang sujatin nyane
titiang durung nanin mepangguh ngiring ide. Santukan ide sampun newate do abad ke-19 menuju transisi abad ke-20. Sakewanten sapunapi raris tate titin nyane mangde preside nyurat kewentenan ide sapunika. Panggih titiang wenten keketusan saking niti sastra sapunika. Mangdane preside uning amunapi dalam telagane, preside kekeniang turmaning keuningin jalarane wantah metik utawi ngabut don tunjunge punika sapunika. Yening sampun don tunjunge sane kate ipune rauh reng akah mejanten dalam telagane punika preside keuningin. Nah saking imbe puniki raris suksemayang titiang ya diastun titiang nentanan mepangguh ngiring ide melarapan antuk yase kertin idane ring jagate pemekas melarapan antuk pustaka-pustaka lontar sane tamyang ide raris titiang mutsahe napi sujatin nyane sane riyin dados ulang pikayun ide. Apa sebenarnya yang menjadi fokus perhatian beliau ketika menapaki kehidupan? Napi bantang-bantang sastra sane nanin pelajahin ide. Jadi pokok-pokok pelajaran sastra apa yang sesungguhnya sempat beliau tekuni? Raris napi swadharma sane margyang ide ritat kala ngemargyang keuripan irikiring jagate. Jadi apa profesi yang beliau tekuni secara profesional sepanjang menapaki kehidupan di dunia itu bisa kita temukan secara tidak langsung dari warisan-warisan lontar tetamian-tetamian yang ide tinggalkan. Sane mangkin kantun rajak turmaning lestari irikiring puri kauhan ubud. Melarapan saking pustaka-pustaka punika raris titiang ngetut wuri selampah laku pemargin ide pemekas ring penglimba kewentenan sastra Bali sapunika. Yening sekadi turah mangkine dari perpustakaan dan koleksi buku yang ada di dalam perpustakaan beliau sesungguhnya kita tahu isi pikiran dari pemiliknya. Taler sekadi turah mangkine, dari galeri yang tersimpan di dalam gawai atau handphone seseorang, sesungguhnya kita bisa membaca apa yang menjadi pokok-pokok pemikiran dan kenangan serta pengalaman hidup dari seseorang. Nah titiang raris ngetut wuri yase kertin ide, melarapan antuk lontar-lontar sane tamyang ide rikiring puri kauhan ubud. Namang punika mawinan ritat kala titiang nyelahin kewentenan pustaka-pustaka sane ketamyang irikiring puri kauhan ubud titiang ngemanahang sugera pekulun ide anak agung gede oke krebek adalah sang pencatat pengetahuan sepanjang hayat. Indayang ide dane sarang sami nyurianin kewentenan pelawatan idane sane sampun keragayang reng ajeng. Ide anak agung gede oke krebek dalam kesehariannya seolah tidak bisa lepas dari pengrupa dan lontar. Kemampuan yang langka ini sesungguhnya beliau dapatkan tentu dari proses pembelajaran secara ideologis, termasuk juga proses warisan secara biologis. Secara ideologis, di zaman ketika beliau menapaki kehidupan, Ubud pernah melahirkan intelektual-intelektual yang sangat penting. Ide berada dalam jejaring sastrawan, jejaring intelektual dan spiritual itu. Di zaman ketika kantun ide nyeneng,
wenten sugda pekulun ide cokorda ngurah saking Puri Saren Kauhubud yang banyak sekali menulis karya sastra, sekadi Kekawin Gajah Mada, Geguritan Rajendra Prasad, raris pustaka Srinato Watisitwa Amla Negantun miwasane lianan. Duk punika raris ring mangesrami kantun nyenang ide putu maron sane taler akeh mekekawian sekadi irike wenten Rasmi Sancaya Edan Lelangon raris irike ide wenten nyurat kekawian sane memurde yadnya ring kuru kesetre arin idane sapunika taler ide nyurat nale damayanti miwah sane lian-lianan mejantan duk punika ide anak agung Gede Oke Krebek ada dalam jejaring lingkar intelektual dan spiritual yang memadai, yang matang pada zaman itu. Lianan ring punika, kalau kita cari secara biologis, bakat kemampuan ide dalam mesesuratan, menulis lontar sebagai keterampilan yang khas ditekuni oleh para intelektual di masa lalu, jelas ide adalah keturunan dari Sugro Titiang, ide Cokorde Gede Oko Gelgel. Sementara itu, leluhur beliau adalah ide Dewa Agung Panji yang berasal dari garis Sugro Pekulun ide Betara Sri Aji Kresna Kepakisan, seorang raja yang mampu meletakkan dasar-dasar peradaban monumental secara sintesis dengan kerajaan Bali pada masa Bali Pertengahan. Nah, pertemuan keterampilan secara biologis, raris jejaring intelektual secara ideologis inilah yang pada zaman itu Titiang kira menjadi bagian penting dari kelahiran figur anak agung Gede Oke Krebek sane pelawatane persida kecingak kesuryanin ring ajeng. Ida Dani sareng sami, kalau kita lebih fokus melihat figur ide, ya, kemampuan menulis lontar sesungguhnya adalah kemampuan yang tidak dimiliki oleh semua orang. Ide anak agung Gede Oke Krebek ketika beliau duduk, posisi duduk beliau sebenarnya ketika menulis lontar itu tidak biasa. Beliau bisa menulis lontar dalam posisi duduk mesile, sekadi sanereng ajeng, taler ritat kale ide ngadegang kewentanan cokor idane. Ritat kale ngabeh kewentanan cokorde Gede Sukawati. Ini tentu posisi menulis lontar yang tidak biasa, kecuali dilakukan oleh beliau yang ngemargiang yoga sastra. Kita bisa melihat dari rekaman dan dokumentasi foto-foto Belanda, ketajaman penyurianan ide ketika menulis lontar dan menggurat aksara demi aksara itu membutuhkan satu pengendalian nafas yang sangat tinggi sesungguhnya. Oleh sebab itu pada saat yang bersamaan beliau sesungguhnya sedang melakukan proses pranayama atau pengendalian nafas total. Konsentrasi beliau yang tinggi dalam menulis lontar, fokus beliau dalam menyarikan sari-sari pengetahuan, itu sesungguhnya tidak berbeda dengan proses dharana dan dhyana dalam konteks yoga. Maka Titiang simpulkan ketika Sugro Pekulun ide anak agung Gede Oke Krebek menulis lontar, ketika satu percik pengetahuan beliau bisa stanakan, sesungguhnya beliau sedang melakukan proses yoga dalam puncak keheningan dan kesadaran beliau. Dalam bahasa sastranya, asamadi ri candining pustaka. Beliau sebenarnya secara tidak langsung melakukan samadhi dalam pustaka-pustaka yang tengah beliau gurat
dan beliau tuliskan. Di samping itu ide Dane Sarang Sami, ide Anak Agung Gede Oke Krebek sesungguhnya sangat sadar betul bahwa menulis lontar ini menjadi penting, apalagi beliau bisa lakukan dengan berbagai cara, berbagai posisi duduk dan yang lain sebagainya. Yen bahasan anak ngemargiang pengusadan, ide sampun saranane sakewenang. Tidak lagi beliau memerlukan suatu suasana yang khusus dalam menulis lontar. Tidak perlu ada satu tempat yang istimewa untuk menuangkan pemikiran. Inilah konsep menulis lontar yang setara dengan yoga sastra. Dan dalam bahasa ide Prandama Desi Demen, ide Anak Agung Gede Oke Krebek bisa menulis dengan konsep anurat asinggon. Menulis di semua ruang, mengguratkan aksara di semua tempat. Beliau tidak lagi terikat oleh ruang dan waktu dalam proses menuangkan sari-sari pemikiran beliau. Niki tentu pengetahuan yang dan sekaligus keterampilan yang sangat tidak biasa untuk kita tekuni dan teladani dari beliau. Taris. Tampaknya beliau sadar betul bahwa esensi aksara punika kan a kesara. A artinya tidak, kesara artinya termusnahkan. Jadi sekali pemikiran kita ditulis dengan aksara, asalkan naskahnya terawat dengan bagus, maka sesungguhnya pemikiran penulis itu bisa lebih abadi dibandingkan dengan penulisnya sendiri. Ide Raja Dewata sampun mantuk ring sunia laya, sakewanten saren-saren pikayunan ide kita masih bisa baca, bisa kita pelajari dan praktikkan hingga saat ini. Oleh sebab itu, menulis adalah proses menginstal pengetahuan yang akan membuat pengabdinya lebih abadi sepanjang hayat dan sepanjang masa. Melalui warisan pustaka-pustaka lontar saking Sugro Pekulun ide Anak Agung Gede Oke Krebek inilah kita saat ini bisa bercengkrama dengan beliau, melakukan satu dialog imajiner dengan tujuan agar kita bisa menghadapi suka dan duka kehidupan dan bisa berada di atasnya. Oleh sebab itu kita perlu menjadikan beliau sebagai teladan dalam menapaki kehidupan. Nah, Ida Dani Sarang Sami, atas ketekunan beliau dalam bertani kata di ladang sastra, Puri Kauhan Ubud kini mewarisi lebih dari 50 naskah lontar. Nggih, itu Pak Jongari. Untuk satu keluarga, jumlah lontar ini terbilang cukup banyak. Apalagi kita ketahui betul bahwa ide Anak Agung Gede Oke Krebek sebagai salah satu penasehat politik dari ide Cokorda Sukawati senantiasa mengiringi beliau hingga desa per desa. Artinya di tingkat kesibukan yang sangat tinggi sekalipun beliau masih sempat meluangkan waktu untuk nyastra, untuk mengguratkan aksara dan untuk menulis lontar. Hanya kesadaran dan kesabaranlah yang pasti memotivasi beliau untuk senantiasa terus-menerus menulis dengan tulus untuk menghasilkan naskah-naskah sanekantun ketamiang iri kiring Puri Kauhan Ubud mangkin. Pentingnya warisan naskah sebagai wahana literasi tradisi Bali puniki mendorong Anak Agung Gede Oke Krebek juga menerima tawaran dari ide Cokorda Gede Sukawati pada tahun 1919 sampai 1920. Niki gatra keniang titiang saking Ratu Aji Oke Manobawo. Kala itu beliau sudah memiliki inisiatif untuk mengumpulkan judul-judul naskah lontar yang dimiliki oleh para intelektual dan spiritual yang ada di Ubud.
Jadi judul lontar termasuk juga berapa jumlah koleksi lontar beliau catat dalam satu buku yang sangat penting yang judulnya adalah Waris Wastan Lontar Pedruan Ide Dane Para Seke Sare Pustaka Swang-swang. Dalam bahasa Indonesia kita bisa terjemahkan menjadi judul lontar milik pribadi masyarakat kelompok sare pustaka. Pemberian nama ini menjadi sangat bermakna. Sare artinya intisari, pustaka adalah pustaka. Dengan demikian, sare pustaka barangkali bermakna intisari pengetahuan yang dimiliki oleh para intelektual dan spiritual Ubud di zaman itu. Ketika ini dilakukan di tahun 1919 sampai 1920, Ide memiliki pemikiran yang jauh visioner dibandingkan dengan usaha pemetaan lontar-lontar yang dilakukan oleh bangsa Eropa seperti Lievering van der Tuk melalui pendirian Gedong Kirtia Singaraja di tahun 1928. Dalam catatan Ide, para pemilik naskah yang beliau sebutkan itu dijelaskan dengan sangat terang. Ada naskah milik Pedanda Made Padang Tegal, Ide Pedanda Putu Taman, Ide Cokorde Punggawa saking Puri Agung Ubud, Ide Cokorde Gede Ngurah saking Puri Sarenkau, Ide Cokorde Rai saking Puri Anyar Ubud, dan juga yang lainnya. Jadi sumber-sumber pustaka lontar yang memuat rekaman pengetahuan dari intelektual dan spiritual Ubud di 1920 ini beliau catat, beliau kumpulkan dalam satu buku yang berjudul Sara Pustaka. Niki pemikiran yang sudah sangat maju. 1920 beliau melakukan aktivisme ini, 1928 Gedong Kirtia baru didirikan. Jadi beliau memiliki kemajuan dalam pemikiran 8 tahun sebelum bangsa barat melakukan katalogisasi terhadap naskah-naskah lontar yang kita miliki di Bali. Nah, puniki Ide Dane Sarangsami menjadi sangat penting karena dengan adanya catatan tertulis terhadap naskah-naskah itu, di sana pasti terjadi transaksi, artinya tukar menukar lontar, ini biasa terjadi di masa lalu. Di sana juga ada interaksi dalam proses meblik bagan, megendui rasa, kemudian juga mepegunaman di antara para aktor intelektual itu. Dan yang terpenting adalah proses transmisi pengetahuan. Sapu naping limbakang sarin-sarin pengweruh sanewentan ring sastra punika mangde sarang akeh persida kepelajahin oleh para jana miwah kramane sewewengkon Ubud. Keterbukaan para pemilik naskah ini menjadi sangat penting ketika beliau melakukan inisiasi ini dan sangat urgent untuk diteruskan di masa-masa yang akan datang. Jadi titiang kira penyuluh bahasa Bali saking Ratu Ajio ke Manabawa juga melakukan hal yang sama, ngetut pemargin ide anak agung Gede Oke Kerbak melarapan antuk Budi Miwah Yasa Kerti. Nah, melalui naskah lontar yang diwarisi di Puri Kauhan Ubud ini, kita juga tahu bahwa figur beliau adalah figur yang polimorfik. Akeh medue keweruhan, akeh mederbe kepradnyanan, taler ide nipune ring mekudang-kudang pekarian. Jadi beliau memiliki banyak pengetahuan, keterampilan dan keahlian di berbagai bidang kehidupan. Nah, ini adalah figur yang penting sehingga kemudian kita tidak hanya memiliki satu skill atau monoskill, tetapi multi skill dan banyak skill seperti ide anak agung Gede Oke Kerbak. Nah, sama seperti kita yang hidup saat ini Ide Dane Sarangsami, melalui warisan pustaka dari koleksi-koleksi lontar di Puri Kauhan Ubud ini, itu menjadi cermin bening
pengetahuan yang diminati, digeluti dan dijalani oleh beliau di masa lampau. Kita di Bali memiliki 3 konsep yang penting yang disebut dengan guna, gina, dan guna kaya. Guna adalah pengetahuan. Dari pengetahuan ide di berbagai bidang kehidupan inilah kemudian menyebabkan ide memiliki gina atau keterampilan dan profesi yang beliau geluti. Baik sebagai seorang diaksa atau jaksa, seorang diplomat, termasuk juga seorang juru bahasa, seorang sedahan, dan juga sebagai seorang sastrawan pada zamannya. Dari guna dan gina pada akhirnya melahirkan guna kaya. Guna kaya ini adalah penghasilan material yang bisa digunakan untuk menyambung kehidupan. Jadi konsep guna, gina, dan guna kaya menuntun kita untuk memiliki profesionalisme di dalam pekerjaan yang kita geluti. Dan niki juga ditercerminkan di dalam karya-karya yang diwarisi oleh beliau. Sebagai seorang juru bahasa Ida dan Serang Sami, dalam bahasa yang mungkin ke interpreter, ngeten. Ida anak agung gede Oke Krebek mendampingi Cokordes Sukawati dalam berbagai kesempatan dan dalam berbagai negosiasi. Beliau membekali diri beliau dengan 2 naskah penting. Sane ke pertama inggih punika dasa nama, sane kaping kalih inggih punika kerta basa. Dasa nama puniki wantah asiki kruna raris mederbe wastan sane patah ring basa kawi miwah bahasa Sanskerta. Dalam bahasa yang sekarang, dasa nama niki sama dengan sinonim. Melalui dasa nama kita tahu bahwa Napi Raja Kusuma punika. Oh, Raja Kusuma ternyata adalah Raja Kusuma ngaraning Tunjung. Lembongan ngaraning Biu utawi pisang. Raja Pale ngaraning pari. Jadi yang dimaksud dengan raja di antara buah adalah padi. Raja Sawale, raja di antara rerumputan adalah beliau sebutkan sebagai pohon lontar. Dasa nama niki menjadi penting untuk bisa mengetahui dan mempelajari lebih dalam teks-teks sastra kawi dan juga teks-teks yang berbahasa Sanskerta sekadi puja dan mantra. Kedua, ring puri kauhan ubud puniki naler wenten pustaka kerta basa. Kerta basa seperti yang diteliti oleh Cokorde Rai Sudarto tahun 1985 itu memuat tentang bagaimana masyarakat Nusantara ini mempelajari bahasa Sanskerta. Sapunapi puja mantra stuti stawa punika sanengangen bahasa Sanskerta ke pelajahin iriki. Ngawit saking deklinasi, proses perubahan dari akar kata menjadi kata raris proses gramatikal dalam pembentukan kalimat terutama yang tertuang dalam puja-puja kita. Dengan demikian, sebagai seorang juru bahasa, kita bisa meyakini bahwa anak agung gede Oke Krebek memiliki pengetahuan yen bahasa mangkine linguistik yang memadai. Ide adalah seorang ahli wiyakarana. Jadi beliau adalah seorang ahli tata bahasa dengan bukti bahwa driki wenten dasa nama miwah kerta basa. Dengan landasan pengetahuan kebahasaan inilah titiang kira berbagai proses komunikasi politik itu beliau jalankan. Sedemikian rupa ketika mendampingi Ide Cokorde Gede Sukawati. Dengan kemampuan ini pula di titik-titik krusial pergolakan zaman, Ide anak agung Gede Oke Krebek menjadi seorang negosiator untuk meminta bantuan kepada kerajaan Karangasem sehingga kerajaan Gianyar tidak diserang oleh kerajaan Bangli yang menjadi musuh bebuyutannya.
Kalau kita mengacu pada Udyoga Parwa, utusan yang diminta oleh Pandawa untuk bisa menjadi seorang negosiator itu adalah Krishna. Jadi perlu seorang intelektual, spiritual dan juga negosiator yang luar biasa sehingga kemudian di titik terkrusialnya peyudan utawi pertempuran nika bisa ditunda bahkan tidak terjadi sama sekali ketika Gianyar digempur oleh musuh-musuh yang ada di sekitarnya. Ini tentu tidak bisa dilepaskan dari peran-peran beliau sebagai seorang duta bagi Punggawa Ubud yang dipimpin oleh Cokorda Gede Sukawati. Di samping itu Ida Dane Sarangsami, di titik krusialnya Ida taler nyarengin peyudan sane kemargiang oleh Cokorda Gede Sukawati. Oleh sebab itulah di Puri Kauhan Ubud kita mewarisi lontar raneyadnya. Bagaimana pertempuran itu dijadikan sebagai yadnya oleh ide sang sane menderbe kewangsaan kesatria. Bagi beliau, mati terbaik bagi seorang kesatria bukanlah di tempat tidur, tetapi di medan tempur. Niti Sastra mengatakan di dalam bait kekawin yang dikarang oleh Dangyang Nirarta itu, sang sura pejahing rananggana umusiring Wisnu Pada. Beliau yang gugur di medan pertempuran dapat dipastikan akan mencapai alam Wisnu. Titiang kira darah kesatria yang mengalir deras juga di nadi beliau. Di titik-titik krusialnya juga beliau praktikkan untuk bisa membela kepunggawaan Ubud di zamannya. Oleh sebab itu juga iriki akeh wenten kepustakaan sane memurda kewisesan sepunika. Kewisesan itu di masa lampau pasti dipraktikkan oleh seseorang. Pengasih umpamene, bagaimana ketika seorang negosiator berhadapan dalam situasi konflik yang keruh, dari pikiran yang kalut dan penuh dengan permusuhan menjadi kasih atas praktik kewisesan yang beliau terapkan. Demikian pula teks-teks keputusan yang juga terwaris di Puri Kauhan Ubud, ini kemungkinan besar beliau praktikkan dalam proses negosiasi dan juga peyudan-yudan sebagai bagian dari pengraksa jiwa, penjaga diri dan juga sebagai pelindung diri sehingga bisa memukul mundur musuh di dalam satu peperangan dan juga peyudan. Nah, di samping nikel Ida Dane Sarangsami, bagaimana seandainya ketika proses perang itu terjadi, kalau bale wadwe saking ide meraga punggawa punika kanin atau terluka atau sungkan. Setidaknya dari warisan lontar yang berjudul Dharma Usada, kita tahu bahwa beliau juga menekuni dunia pengobatan. Dengan demikian, di titik terimergensi peperangan itu dilakukan, yang sekali mungkin wenten P3K pertolongan pertama dan juga ambulans, beliau bisa mempraktikkan juga ilmu pengobatan yang beliau sarikan naskahnya di dalam naskah-naskah lontar Dharma Usada. Di masa itu naskah-naskah lontar ini tidak hanya disimpan tetapi sari ajarannya yang yakin beliau praktikkan dalam berbagai kesempatan ketika memberi nasihat kepada Cokorda Sukawati pun ketika perang di berbagai tempat yang sempat beliau lakukan. Nah, di samping itu Titiang mendapatkan informasi dari Pak Jongari ketika ada seseorang yang sering ngelabuhang, keguguran dan yang lain sebagainya, cendak tuwuh ketika kemudian dipindahkan ke Puri bisa menjadi dirga yuse panjang yuse. Itu pasti disebabkan oleh kemampuan pengraksa jiwa yang beliau miliki, termasuk juga sungsungan ide yang ada di Merajan Puri. Jadi hal-hal seperti ini makin menjadi literasi, tetapi dulu itu adalah bagian yang beliau praktikkan dan
lakoni dalam kehidupan sehari-hari. Nah, dengan loyalitas yang tinggi Titiang Kira kepada ide Cokorda Gede Sukawati, ya, itulah yang menyebabkan beliau dipercayai sebagai seorang diakse atau sebagai seorang jaksa yang memberikan peniwa pemidana atas wicara dengan wicaksana. Jadi sebagai seorang jaksa, beliau memiliki kemampuan untuk menetapkan hukuman yang tepat sesuai dengan perkara atau wicara. Iriki ring puri kauhan ubud, wenten naskah sane memurde adigame. Naskah adigame puniki sane nartayang, sapunapi yeneng wenten anak memirat, ngelamit ring pekene, amunapi dendane. Raris, sapunapi taler yeneng pet prade wenten saking kepunggawan ubud puniki linyok ring ide sang nataratu. Irika wenten pemidandane, dadosne. Ketika beliau menjalankan profesi sebagai seorang jaksa, pedoman beliau adalah pustaka Adigama yang menurut pustakanya pernah diterapkan di Majapahit untuk bisa menegakkan kebenaran sebenar-benarnya. Pustaka Adigama ini penting disampaikan kepada Cokorda Gede Sukawati karena beliau sebagai raja itu mesti urit wesi ujar pisan. Urit wesi itu artinya sekali beliau berkata seperti goresan besi yang tidak boleh salah dan ujar pisan. Sekali beliau menuturkan wacana dan juga harus benar. Nah nikilah Adigama sebagai pustaka pegangan beliau. Lianan ring punike, ide taler makte gegamelan merupa naskah lontar, sane memurde peswaran ide anak agung manggis. Ini menunjukkan bagaimana pola koordinasi antara Punggawa Ubud dengan Gianyar sebagai kerajaan. Untuk bisa membuat situasi Kepunggawan Ubud koordinasinya koordinatif, aman dan harmoni dengan Gianyar, ide memiliki kepustakaan ini. Jadi di masa itu proses manajemen sudah ditunjukkan oleh beliau melalui catatan pesuara-pesuara yang diwarisi di Puri Kauhan Ubud. Nah, dengan dua hal iki yang kira, ide menjadi diakse yang wicaksana. Menetapkan hukuman atas kesalahan dan kekeliruan perilaku seseorang dengan penuh nilai-nilai kebenaran. Jadi kebijakan yang beliau turunkan itu berasal dari kebajikan yang bersumber pada warisan sastra yang ada. Lianan ring punika ida dane sareng sami, kepercayaan Cokorda Gede Sukawati dari apa yang menjadi keahlian dan kepandaian beliau, nike berpuncak pada kepercayaan beliau dalam proses untuk pembagian waris di Puri Ubud. Menurut informasi yang Titiang dapatkan dari Pak Jong Ari Dwi Payana, beliau menerapkan panca udara yang sumber pustakanya kita bisa temukan di dalam teks-teks kuna sesungguhnya. Umpamine sekadi swayambu, raris dharma sastra. Di sanalah proses penegakan hukum itu termasuk juga di dalamnya pembagian waris disebutkan agar tercipta harmoni. Sekadi sane kewikanin oleh ida dan serang sami, ri tekaning yugante kali tanhana lui hering manghedana. Ketika zaman kali sudah datang, tidak ada hal yang lebih tinggi dari keinginan untuk mendapatkan kekayaan. Pembagian warisan ini pasti memiliki risiko besar. Oleh sebab itulah dipercayakan kepada beliau yang menjadi seorang diakse dengan gegamelan sastra. Sastra yang Titiang maksud adalah Adigama, termasuk juga di dalamnya adalah paswara-paswara yang ada. Mendalami dan juga merenungi apa yang dilakukan oleh Sugera Pekulun Titiang Anak Agung Gede Oke Krebek, sesungguhnya
Beliau adalah seorang abdi pengetahuan. Dengan menulis lontar, beliau berusaha membuat stana dari ide Sang Hyang Aji Saraswati yang diyakini melingga stana di aksara sehari-hari. Bukan hanya setiap 6 bulan sekali ketika Saraswati. Oleh sebab itu, dengan menulis aksara dalam kehidupan sehari-hari, beliau memuja Sang Hyang Wagiswari dalam sahaja dan kehidupan yang nyata di keseharian. Bahkan di usia beliau yang sudah senja, pengrupa dan juga lontar masih menjadi teman setia. Beliau ya diastun kenisungkan 7 menawi rematik mungkin masih tetap melanjutkan tradisi menulis lontar. Titiang kira tidak berlebihan kalau Titiang sampaikan bahwa ide anak Agung Gede Oke Krebek adalah seseorang yang nyastra dan membaktikan diri beliau di dunia mencatat pengetahuan hingga sepanjang hayat. Sapunike ide dane sarang sami Ratu Singgih Peranda Titiang matur sisip untuk keiwangan ketambatan Titiang dalar para anggapuri nunas pengampura yeneng wenten kirang jagi puputang Titiang untuk Parama Santi. Om Santi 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 Om Suksema.